Ya Capu, te hago de un chiste. Había una fiesta de puros ceros. Llega Nacho y le dice, no puedes entrar porque esta fiesta es de puros ceros. Y dice, no, yo estoy en cero, sino que me apreté muy cinturón. Ríete. ¡Qué pelota, güey! Capu. Ríete, Capu, ríete. Ríete, Capu, ríete, ya. Es